Hei, kas sina mäletad, kui Level 1 kuulutas välja vabatahtlike kampaania sellepärast, et meil oli töö käsi lihtsalt liiga vähe ja siis tegi seda ka teist ja kolmandat korda? Kui ei, siis see nägi umbes välja nii. Level 1 kuulutab välja neljanda vabatahtlike kampaania. Me otsime kirjutajad, kes teevad vahet komale punktil, sidekriipsul ja mõttekriipsul ning teavad, kuidas jutumärke õiget pidi kirjutada. Me otsime videotegijad, kes oskavad monteerida ja värve keerata ja võibolla natuke Photoshopi näppida, et saaks neid mõnusaid YouTube'i thumbnail, et tuleks ikka klikke palju. Me otsime striimereid, kelle jutt jookseb ja kes tahavad enda suurejoonelisi mänguoskuseid ka teistele näidata, mitte ainult endale hoida. Me otsime inimest, kes tegeleks meie sotsiaalmeedia haldamisega ja ka turundamisega, et me ei peaks järgmine kord niivõrd nõmedat videot tegema. Me otsime inimest, kes mõistab e-sporti 10 korda rohkem kui meie ning ta tahab sellest kirjutada, rääkida, katustelt karjuda ning selle kopsudest välja hingata peale seda, kui ta on selle ninasõõrmetest sisse tõmmanud. Kui sa arvad, et sa oled õige inimene ülesande jaoks, mille eest me tasume sõprus ja armastusega, siis võta ühendust aadressil level1.ee/player2 ning teeme koos ägedaid asju.